bangc Ging-Sou nyei m'sieqv dorn fai gorngv bangc Ziouv nyei waac nyei m'sieqv dorn. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 24 yiemc mingh taux 25 yiemc. Mbuo koi mv hingh deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic oc, yie doqc mbuo mangc jienv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 24 yiemc mingh taux 25 yiemc, ninh hnangv nor gorngv, Hnangv Ging-Sou gorngv nor, yietc zungv baamh mienh se hnangv miev nor, ninh mbuo nyei njang-laangc yaac hnangv miev nyei biangh. Miev nqaai mingh, biangh yaac biouv. Mv baac Ziouv nyei doz yietc liuz yiem. Naaiv doz yie zunh bun meih mbuo muangx nyei kuv fienx. Weic zuqc haaix nyungc mbuo gorngv taux gorngv oc, m'sieqv dorn dongh ninh mbuo bangc Ziouv oc, bangc Ziouv nyei waac fai bangc Ging-Sou. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc liuz mbuo se daaih mangc muonc oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, mv daan gorngv m'sieqv dorn oix zuqc bangc kaux Ziouv nyei waac, yie mbuo mouz laanh mienh, sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo bangc taux Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yesu ganh mengh mengh nyei gorngv, yie mbuo mv zeiz bangc kaux yungz yie mbuo nyei sin zaangc hnangv, mv baac yie mbuo zuqc bangc kaux joux-joux Tin-Hungh gorngv nyei waac yungz yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc zanc-zanc horpc zuqc bangc kaux Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh heuc gaengh daaih bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac ih ndorm. Mv daan gorngv haih haiz Ziouv nyei waac, haih buatc Ziouv nyei waac hnangv, mv baac haih buatc Ziouv. Zaangc Diex, dongh gorngv mbuox ninh mbuo wuov dauh Ziouv naaiv. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc Ziouv nyei waac, yie mbuo mv zuqc cai, yie mbuo mv zuqc gaqv, yie mbuo zuqc mv hnamv daaih. Yie mbuo zuqc ziangh nor ziangh, hnangv nor zoux. Mv baac Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo gorngv, yie mbuo sienx liuz Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm. Mv gunv gorngv maaih ziex dauh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv, maaih ziex nyungc naanc zingh, maaih ziex nyungc kouv naanc. Zeiz nyei, yie mbuo ziex dauh mienh, maaih deix ih zanc yie mbuo buangh jienv naanc zingh. Maaih deix yie mbuo kov buangh baac naanc zingh, maaih deix yie mbuo mv lauh buangh naanc zingh. Mv gunv hnangv nor baac, Zaangc Diex, bun yie mbuo benx mienh sienx Ziouv nyei mienh, dongh bangc Ziouv nyei waac, bangc Ging-Sou nyei mienh, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Zien nor, zien-zien nor, m'jangc caux m'sieqv naaic, mouz laanh mienh zuqc bangc Ging-Sou nyei. Mv baac weic zuqc yie njaaux taux naaiv hoc dauh gorngv weic mbuo hoqc taux bangc Ging-Sou nyei m'sieqv dorn, yie oix lengc jeiv nyei dorh Ging-Sou daaih orn taux mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh, kuinx taux mbuo nyei hnyouv, bun mbuo gorngv taux gorngv bangc Ziouv nyei sieqv dorn, bangc Ziouv nyei waac nyei sieqv dorn nyei mienh aeqv, mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv waac hnangv, mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac. Mbuo haiz jiex mv deix waac nyei fai? Mbuo mangc ndau njongc mbuo buatc nyei, weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh. Naaic mbuo maengc nyei mouz deic, naaic mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic, mouz laanh mienh mouz deic hnangv nor. M'sieqv dorn bangc Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic, maaih eix leiz gorngv hnangv bangc joux waac naaic, maaih leiz gorngv yietc nyungc ga'naaiv bangc dieh nyungc ga'naaiv oc, haih ziangh, haih maaih maengc. Naaiv eix leiz hnangv, mv nyungc ga'naaiv bangc dieh nyungc ga'naaiv haih maaih maengc naaic hnangv nor. Nyungc zeiv oc, hnangv nquaah, hnangv nquaah, ndiangx-nquaah bangc hmei oc, se haih maaih maengc. Sortv nquaah naaic mv maaih hmei borqv jienv nor, ninh mbuo mv haih ziangh. Hnangv hmei oc, mbuo buatc njiec daaih, ninh mbuo zuqc bangc ga'ndiev ndau nyei wuom oc, bangc ga'ndiev ndau bangc wuom se daaih haih ziangh. Naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc se gorngv hnangv mbuo buatc mbiauz mienh oc, mbuo buatc hnangv mbiauz bangc wuom oc, mv maaih wuom nor mbiauz mv haih yiem aqv. Hnangv mbuo buatc norqc hnangv bangc lungh qiex, hnangv mbuo baamh mienh mbuo bangc lungh qiex nor oc. M'joux waac eix leiz naaic yiem naaic jiez gorn hnangv nor, bangc Ging-Sou nyei mienh hnangv nor. Sortv mbuo mv bangc Ging-Sou nor, mbuo mv haih ziangh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, eix leiz naaic hnangv nor. Mv baac mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, naaiv naaic hnangv nor zuqc njaaux norm hoc dauh oc, maaih haaix dauh m'sieqv dorn oc mv oix bangc Ziouv ziangh jienv? Maaih haaix dauh m'sieqv dorn oc mv oix bangc Tin-Hungh nyei waac dorh ninh mbuo nyei maengc, dorh ninh mbuo nyei, mv daan gorngv dorh ninh mbuo nyei maengc, mv baac yungz ninh mbuo nyei maengc? Maaih haaix dauh m'sieqv dorn mv oix hnangv nor? Dau nyei waac mv maaih haaix dauh lorqc. Weic zuqc Yesu ganh gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv. Mbuo buatc taux yiem wuov Lugaa Sou da'feix zaang da'feix yiemc. Mv baac mbuo buatc lorqc, kungx kaux Ziouv gorngv nyei joux-joux waac, Matv^taai Sou da'feix zaang da'feix yiemc. Ninh gorngv zoux haaix nyungc oc, mbuo zuqc bangc kaux Ziouv nyei waac oc, weic zuqc Singx Nzung ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, O Ziouv aah! Meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Yesu ganh gorngv, Lungh ndau oix jiex nzengc, mv baac yie nyei waac yietc liuz maiv jiex. Matv^taai Sou 24 zaang 35 yiemc. I^saa^yaa Sou 40 zaang da'betv yiemc gorngv, Miev nqaai nzengc, biangh yaac biouv, mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Weic naaiv oc, weic naaiv meih mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh, weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv gunv m'jangc sieqv oc, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh weic zuqc nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc mv jiex hnangv. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, mv maaih haaix nyungc mbuo haih kaux duqv wuonv, mv maaih haaix nyungc haih bangc duqv oc, cuotv liuz Tin-Hungh waac. Da'yietv nyungc mbuo oix mangc taux oc, bangc Ziouv nyei waac Ging-Sou nyei mienh Oix zuqc hnangv nor zoux oc. Oix zuqc hiuv fai haiz Ziouv nyei waac. Mbuo mv haih bangc Tin-Hungh nyei waac se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo mv haiz Tin-Hungh nyei waac. Naaiv hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor. Zaangc zienh naaic meih mv hiuv duqv meih ganh zaangc nyei haaix nyungc zienh naaic mv benx haaix nyungc. Mienh zaangc meih daaih guaix caux jienv zaangc duqv mi'aqv. Naaic hnangv nor oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh aeqv, Ging-Sou ninh gorngv jienv bangc Ziouv nyei waac nyei mienh, Ging-Sou mienh aeqv, mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou fai zuqc haiz Ziouv nyei waac. Baulo ninh gorngv yiem Lomaa Sou 10 zaang 17 ninh gorngv, hnangv naaic mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh mbuox ninh mbuo muangx. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo oix zuqc haiz liuz cingx daaih haih hiuv, hiuv liuz cingx daaih zuqc haih sienx. Weic naaiv mbuo yiem jiu-baang mbuo mv haih gorngv, Orv, yie oix sienx Yesu aqv. Nor mbuo gorngv mingh taux ninh mbuo biauv, mienh zanc dorh ninh mbuo sienx wuov zanc mi'aqv, ninh mbuo mv haiz taux kuv fienx, ninh mbuo mv haih sienx. Haiz liuz oc, ninh mbuo hiuv duqv liuz, ninh mbuo bieqc hnyouv liuz, ninh mbuo sai zipv kuv fienx. Ninh gorngv eix leiz naaic, oix zuqc maaih mienh zunh mbuox taux ninh mbuo. Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou 13 zaang 9 ninh gorngv, Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Maaih normh maaih eix leiz gorngv maaih normh mv zeiz gorngv mbuo haih haiz nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo muangx jienv baac ninh mbuo zungv haiz. Haiz naaic mv maaih eix leiz gorngv ninh mbuo ei. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Weic Hipv^lu Sou 2 zaang 1 yiemc gorngv, Weic naaiv mbuo gauh oix zuqc muangx longx mbuo haiz jiex nyei zien leiz, mv zeiz aeqv, nziex mbuo haih leih zien leiz go. Se gorngv mbuo mv muangx zien leiz, mbuo mv haiz zien leiz oc, mbuo hnangv naaic hiuv duqv? Mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo hnangv naaic ziangh ei oc. Ninh gorngv weic naaiv, ninh gorngv mbuo haiz yiem mienh mbuo zuqc muangx longx, weic zuqc haaix nyungc mv muangx zien leiz, mv daan gorngv mbuo leih go zien leiz hnangv, mbuo leih go Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc mbuo mangc duqv lorqc. Mv buonv sou dongh Ging-Sou mbuo heuc Tin-Hungh nyei waac naaiv hnangv nor, zorngv mbuo maaih mv buonv Ging-Sou naaiv mbuo hiuv duqv nyei. Mv buonv sou naaic se gorngv mbuo zanc-zanc nitv jienv mv buonv sou nor, mbuo leih nqoi zuiz. Mv baac se gorngv mbuo haaix zanc mingh baamz zuiz nor, mbuo leih nqoi mv buonv sou, mbuo mv oix doqc, weic zuqc nzunc nzunc mbuo doqc mv buonv sou gorngv taux mbuo. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, muangx zien leiz bun mbuo mv haih leih go Ziouv. Weic naaiv mbuo cingx gorngv taux gorngv bangc Ziouv nyei waac nyei m'sieqv dorn. Naaiv lengc jeiv jienv gorngv weic zuqc haaix nyungc gorngv taux m'sieqv dorn. M'sieqv dorn naaic camv nyei mbuo zoux gong zoux yiem maa yiem mbuo biauv zong nor, nyungc-nyungc camv nyei mbuo zoux naaic benx mbuo nyei biauv zong mingh nyei wuov bung nyei. Mbuo nyei fu'jueiv camv nyei naaic yiem mbuo nyei maa hoqc daaih. Mbuo zoux nyei sic naaic, zorqv mbuo wangc siangx mbuo henv nyei oc, mbuo biauv yaac wangc siangx henv nyei. Zorqv mbuo maa mv wangc siangx oc, camv nyei mv wangc siangx. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Hnangv nor, da'nyeic joux waac mbuo naaic gaax, haaix nyungc mienh haih haiz Ziouv nyei waac, hiuv Ziouv nyei waac? Haaix nyungc mienh haih haiz Ziouv nyei qiex? Se gorngv oc, mbuo oix hiuv duqv Ziouv, oix haiz Ziouv, haaix nyungc mienh haih haiz? Ging-Sou ninh gorngv sienx Yesu mienh haiz Ziouv nyei waac. Yesu ganh gorngv oc, yiem Yo^han Sou 10 zaang 27 gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex, yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yo^han Sou 8 zaang 47 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh yiem Tin-Hungh daaih, wuov dauh muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, cingx daaih maiv muangx Tin-Hungh waac. Yesu gorngv oc, haaix dauh sienx Yesu mienh muangx Yesu nyei waac. Haaix dauh mv sienx Yesu oc, mv muangx Yesu waac. Ninh gorngv haaix dauh yiem tin-dorngh daaih oc. Mbuo buatc taux m'deix Faa^li^si, Saa^du^si mienh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Mv baac ninh mbuo zoux sic zuangv mienv, zuotc mienv nyei nyungc. Yesu gorngv oc. Mv baac se gorngv ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo muangx Yesu waac. Sienx Yesu nyei mienh muangx Yesu nyei waac, haiz Yesu nyei waac hnangv ba'gi yungh zieqv duqv ba'gi yungh Ziouv nor. Naaiv naaic mbuo buoqc horngh gorngv mbuo yungz saeng-kuv nyei mienh naaic, mbuo hnangv naaic hiuv duqv haaix nyungc Ziouv oc. Yie mingh taux buonc janx-doic nor, ninh mbuo maaih jai nyei, ninh mbuo mv maaih laatc, ninh mbuo ndau jangv nyei oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo jai naaic goiv bungx jienv yiem ndau hnangv oc. Mv baac lungh muonz zanc nor, mv gunv ninh mbuo cuotv mingh haaix ndau baac, lungh muonz zanc jai hiuv duqv nzuonx ninh mbuo dorngx nyei. Saeng-kuv mv baac mbuoqc horngh gorngv, mv daan hnangv, zorqv mbuo yungz saeng-kuv mienh zinh ndaangc mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo zoux mbuo nyei qiex naaic saeng-kuv zieqv duqv nyei. Ba'gi yungh yaac hnangv nor zieqv duqv ba'gi yungh nyei Ziouv nyei qiex. Yesu gorngv oc, ninh nyei ba'gi yungh muangx ninh nyei qiex, muangx ninh nyei waac, haiz ninh nyei waac oc. Naaiv mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo haiz Ziouv nyei qiex, muangx Ziouv nyei waac, mbuo zieqv duqv nyei fai? Mienh zunh Ziouv nyei waac naaic, mbuo zieqv duqv zien fai mv zien nyei fai? Mbuo haiz mienh doqc taux Tin-Hungh waac naaic, dongh mienh zunh fai oc, mbuo ganh doqc nyei ziangh hoc naaic, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, haiz Tin-Hungh qiex fai gorngv, O, naaiv yie goiv doqc sou fai gorngv naaiv yie goiv haiz mienh zunh fai mienh zunh kuv fienx naaic, mbuo muangx haiz Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu gorngv ninh nyei ba'gi yungh haiz ninh nyei qiex. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo haih haiz Ziouv nyei qiex, haih hiuv Ziouv nyei waac weic mbuo doqc Ging-Sou da'yietv nyungc oc. Mbuo jaa hoqc, jaa doqc, jaa longc ziangh hoc caux ninh jiu tong, mbuo jaa haih hiuv duqv ninh, jaa hiuv duqv ninh nyei waac. Naaiv jaa doqc, jaa zieqv duqv ninh, jaa doqc oc, mbuo jaa zieqv duqv ninh nyei qiex. Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor gorngv oc, mbuo doqc liuz mbuo jangx taux liuz, mienh gorngv taux naaic mbuo jangx duqv naaic Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor gorngv. Jaa doqc jaa haih zieqv duqv ninh mv daan hnangv, jaa zieqv duqv ninh nyei qiex, jaa zieqv duqv ninh nyei waac, jaa zieqv duqv ninh oc. Sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc hoqc Ging-Sou, Ziouv nyei waac. Weic naaiv yie gorngv m'sieqv dorn bangc Ging-Sou nyei m'sieqv dorn, bangc Ziouv nyei waac fai bangc Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, ziouc zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic, weic naaiv oc, mbuo buatc oc, mienh zuqc nduov naaic, sienx zorpc nyei mienh, fai gorngv zuqc dongh muangx mienh zunh jaav leiz mienh nduov, fai gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv zuqc mv hiuv duqv dorngc nyei mienh, sienx daaih zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac sienx zoux sic hnangv zorpc mienv nyei jauv nyei mienh. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien fai mv hiuv duqv jaav. Weic zuqc mv hiuv duqv zien, mv hiuv duqv jaav nyei mienh oc, mv hiuv duqv zien Ging-Sou nyei mienh aeqv, haaix nyungc zuqc taux ninh mbuo. Loz-hnoi mbuo mienh gorngv oc, mbiungc daaih zuqc mbuo, nziaaux daaih zuqc mbuo, Ging-Sou naaic da'hnangv nor gorngv mbuo mangc taux oc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh nor, haaix nyungc haiz daaih zuqc taux mbuo nzengc mi'aqv. Mv baac oc, bangc Ziouv nyei waac, bangc Ging-Sou nyei m'sieqv dorn, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei, ninh mbuo nyei maengc naaic wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav, weic zuqc Tin-Hungh waac gorngv zien, Tin-Hungh waac benx ninh mbuo nyei cih cunx ndorqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh nyei qiex oc, Tin-Hungh nyei qiex naaic mbuo zieqv duqv nyei fai? Mienh zunh Tin-Hungh doz, mienh gorngv Tin-Hungh waac mbuo zieqv duqv fai oc? Haiz Tin-Hungh nyei qiex naaic hnangv nor, mienh gorngv taux Tin-Hungh waac naaic zien mv zien, weic zuqc mbuo hiuv duqv naaic zien nyei fai mv zien naaic, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien nyei naaiv Ging-Sou mi'aqv. Zorngv doix-dekc taux Ging-Sou mbuo hiuv duqv naaic mv zien mi'aqv. Doix-diuc Ging-Sou mbuo hiuv duqv zien nyei, mbuo zungv haih zieqv duqv naaic fai zungv zieqv mv duqv. Haiz mienh sing deix jaav nyei jauv mv baac mbuo zungv hiuv gorngv naaic sienx Tin-Hungh mienh gorngv daaih lorqc. Weic zuqc mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qiex oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz haaix dauh gorngv daaih, mbuo yaac laaic duqv hnangv nor. Mbuo mv hiuv duqv zien nyei jauv. Mv daan gorngv m'sieqv dorn zuqc bangc Ging-Sou oc, bangc Ziouv nyei waac hnangv, mbuo mouz laanh mienh zuqc zieqv duqv oc. Lengc jeiv mbuo zoux m'jangc dorn, dongh hnoi taux die nyei hnoi, yie longc camv norm buoqc zaangc nyei njaaux taux m'jangc dorn nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Mv daan hnangv, hnoi-hnoi nzunc-nzunc mbuo hiuv duqv nyei. Hnoi-hnoi nzunc-nzunc mbuo koi Ging-Sou naaic, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac. Nzunc-nzunc mbuo daux gaux naaic, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac. Nzunc-nzunc mbuo doqc Ging-Sou naaic, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac. Mbuo hiuv duqv naaic nyei fai? Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex nyei fai? Haiz Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Naaic hnangv nor, se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou nyei mienh oc, mbuo mv daux gaux nyei mienh, mbuo nyanc hnaangx mbuo daux gaux hnangv, cuotv liuz naaic mbuo mv caux ninh gorngv waac nor, mbuo mv caux ninh gorngv waac nyei mienh, mv caux ninh jiu tong mienh, hnangv nor mbuo mv doqc Ging-Sou mienh, mbuo mv muangx mienh zunh nyei mienh naaic, ninh gorngv waac mbuo yaac zieqv mv duqv ninh qiex lorqc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv gorqv maaih ziex dauh Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac, Tin-Hungh ganh nyei qiex gorngv, ninh mbuo zungv zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei qiex, weic zuqc ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh. Maaih camv nyei ih zanc Tin-Hungh mv caux mbuo gorngv waac hnangv nor qiex, mv baac Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong taux ninh Ging-Sou. Hnangv nor mienh zunh Ging-Sou naaic mbuo zieqv duqv gorngv naaic Tin-Hungh nyei waac. Naaiv nor mbuo hiuv duqv nyei oc, jiu-baang naaic hnangv nor ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh waac naaic, mangc duqv hiuv nyei oc. Naaiv naaic se gorngv jiu-baang naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv zunh nyei mienh cau fiem taux ninh mbuo, zunh nyei mienh hnamv taux ninh mbuo, zunh nyei mienh mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh kuv fienx, zunh nyei mienh naaic ninh mbuo douc Tin-Hungh waac, douc Tin-Hungh waac mienh naaic Tin-Hungh gorngv hnangv nor ninh mbuo yietc mouh setv hnangv nor gorngv, ninh mbuo mv pienx mv pien nor, ninh mbuo dongh nyungc mienh nor, ninh mbuo haiz taux ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex, haiz taux Tin-Hungh qiex naaic, ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac naaic, mv gunv gorngv se gorngv ninh mbuo muangx haiz oc, zuqc taux ninh mbuo oc, ninh mbuo dorngc Tin-Hungh waac nor, mv baac ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo mbuoqc mv duqv. Mv baac ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc yienc ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv hnamv mbuox ninh mbuo dauh naaic Tin-Hungh nyei qiex mbuox taux ninh mbuo, ninh mbuo haiz taux naaic hnangv nor, ninh mbuo a'hneiv taux naaic hnangv nor. Mv baac zorqv zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei qiex nyei mienh, zieqv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nor, mienh zunh ei jienv Ging-Sou mienh nor, zuqc taux ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, Ov, naaiv gorngv yie hnangv. Dauh mienh naaic kungx mingh gorngv mienh. Maaih haaix dauh oix longc ninh mbuo maengc gorngv meih mbuo oc? Mv maaih. Yie ganh naaic mv baac mv maaih qangx yaac mv maaih ziangh hoc oix longc nyei maengc daaih guaih gorngv mbuo. Zorqv Tin-Hungh nyei waac mv hnangv nor gorngv naaic, yie fungc guaih longc mbuo nyei 30 buon mbuo nyei maengc, fungc guaih zaux mun gorx diev jienv naaiv oc, haaix zanc naaic diev jienv souv jienv naaiv gorngv. Mv maaih oc. Mv baac Tin-Hungh waac hnangv nor, weic zuqc yie zoux Tin-Hungh douc waac mienh, yie oix gorngv daaih yietc mouh se ei jienv Tin-Hungh waac mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh puix Tin-Hungh, oix zuqc hnangv nor yiem. Mbuox mbuo gorngv hnoi-hnoi mbuo koi Ging-Sou naaic, mbuo duqv haiz Tin-Hungh gorngv mbuo nyei waac. Sorng mbuo ganh yiem biauv doqc, mbuo daaih naaiv mbuo haiz yie zunh daaih yietc mouh setv mbuo doqc nyei waac daaih hnangv Ging-Sou, mbuo gorngv yie haiz Tin-Hungh nyei waac, yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex hnangv nor. Naaic eix leiz hnangv nor, se gorngv mbuo zien zien sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hnangv ba'gi yungh nor, mbuo haiz ninh qiex. Yo^han gorngv duqv mengh gorngv, Yo^han Sou da'10 zaang 27 yiemc gorngv, yie mbuo haiz liuz kuv fienx oc. Ninh gorngv, yie mbuo haiz liuz kuv fienx oc. Ninh gorngv taux naaiv, mv daan hnangv, yiem Hipv^lu Sou da'2 zaang da'4 yiemc ninh gorngv hnangv, yie mbuo haiz liuz kuv fienx hnangv ninh mbuo haiz nor. Mv baac ninh mbuo haiz liuz kuv fienx maiv tengx ninh mbuo yietc nyungc, weic zuqc ninh mbuo haiz liuz kuv fienx yaac maiv sienx. Zieqv mv duqv qiex. Hipv^lu Sou da'4 zaang da'2 yiemc. Mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh mv daan gorngv ninh mbuo m'normh duqv haiz Tin-Hungh nyei qiex, ninh mbuo m'zing hnoi-hnoi duqv buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei njang-laangc. Lungh hnoi zanc buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv mbuonx. Lungh muonz zanc buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv douz. Lungh hnoi zanc Tin-Hungh bun njuov yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih uix ninh mbuo. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong koi nqoi ziex nyungc koiv-siqv, bun ziex nyungc dorh ziex nyungc daaih bun ninh mbuo zoux mbuoqc horngh sic, bun la'bieiv cuotv wuom, bun norqc njiec daaih ndortv njiec daaih bun ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic ziex nyungc, ninh mbuo buatc yaac mv sienx, weic zuqc ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh oc. Yiem naaiv Hipv^lu Sou ninh gorngv fih hnangv nyei, ninh mbuo yaac haiz mienh zunh kuv fienx nyei, m'daaih hnangv meih mbuo haiz kuv fienx nor, mv baac ninh mbuo haiz liuz mv tengx duqv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo zieqv mv duqv, zieqv mv duqv qiex oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Hipv^lu Sou 3 zaang 7 yiemc taux 8 ninh gorngv, wuov nyungc hnangv Singx Lingh gorngv nor, se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv meih mbuo nyei ong-taaix yiem deic-bung-huaang ngaengc jienv seix Tin-Hungh wuov nor. Ninh donv taux yiem naaiv siang-ngaengc waac, donv longc Tin-Hungh nyei waac, donv taux loz-ngaengc waac bun ninh mbuo jangx taux nyei. Mbuo ong-taaix ngaeqv yiem loz-ngaengc waac, mbuo buatc ndongc naaiv longx, haiz ndongc naaiv longx. Mv baac ninh mbuo gorngv mbuox Mose, meih ganh faaux gu'nguaaic mbong aqv. Yie mbuo maiv doic Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc ninh mbuo saax ninh mbuo ganh cing-nzengc daaih oc, weic zuqc Tin-Hungh oix njiec daaih caux ninh mbuo gorngv waac. Ninh mbuo gorngv, yie mbuo maiv doic, heuc Mose ganh faaux mingh div yie mbuo. Faaux mbong mingh oc, Tin-Hungh bun 10 diuh lingc ninh mbuo. Ninh mbuo yiem ga'ndiev oc, horngz oc, baamz zuiz zaangc zienh, longc ninh mbuo jiem, longc ninh mbuo nyaanh daav jiem daaih zoux daaih zaangc, zaangc ngongh dorn oc. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo buatc taux naaic cing gorx oc, m'zing buatc fih hnangv nyei, mv baac zieqv mv duqv, mv haiz taux. Mbuo zuqc zaah ganh nyei hnyouv, zaah ganh nyei maengc. Oc, naaiv mbuo naaic gaax, haaix nyungc nqaeqv bun yie oc? Haaix nyungc nqaeqv jienv bun yie maiv haiz Ziouv nyei waac, bun yie mv hiuv Ziouv nyei waac yiem yie nyei maengc? Ziouv nyei qiex naaic hnoi-hnoi caux mbuo gorngv nyei yiem Ging-Sou. Zinh ndaangc oc, Ging-Sou ninh gorngv, Hipv^lu Sou mbuo jangx hnangv, zinh ndaangc Tin-Hungh caux Aa^ndam caux Haawaa hmien doix hmien gorngv waac yiem wuov huingx. Liuz jiex daaih Tin-Hungh longc douc waac mienh caux ninh mbuo gorngv. Tin-Hungh longc sai-gorx mbuo caux mienh gorngv. Mv baac ih zanc oc, Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou fiev ziangx nzengc daaih, Tin-Hungh longc ninh nyei waac caux mbuo gorngv, mbuo hiuv, mbuo haiz ninh nyei qiex nyei fai hnoi-hnoi. Hnamv zaaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo maaih hnoi mbuo mv haiz, mv daan gorngv mbuo duqv doqc oc, ih zanc mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih bungx muangx. Haiz Tin-Hungh nyei qiex naaic mbuo bungx muangx naaic duqv, ih zanc mbuo maaih jaa-sic naaic. Mbuo bieqc jienv cie mbuo yaac haih bungx muangx, mbuo bueix jienv gaengh njormh mbuo yaac haih bungx muangx. Mbuo mingh haaix ndau mbuo yaac haih bungx muangx. Mbuo haih muangx Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei qiex caux mbuo gorngv waac. Naaic mv zeiz gorngv mienh zunh lorqc, corc mienh gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic, deix baav dongh norm ziangh hoc mbuo qiemx zuqc jiex nyei, yie nyei maengc ninh duqv ziex nzunc oc. Muonz baav yie muangx taux Tin-Hungh waac naaic, dongh muonz naaic yie qiemx gorn yiemc Ging-Sou oc, mv baac yie bungx jienv naaic taux norm kang. Naaic mbuo funx gorngv naaic ca'bouc gorngv bungx cuotv naaic fai, ca'bouc dongh dauh mienh gorngv naaic fai, ca'bouc mienh gorngv taux norm dorngx fai, mv zeiz oc. Tin-Hungh longc norm qangx daaih gorngv taux mbuo, mbuo bun mbuo haiz taux ninh. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux bangc Ziouv nyei waac nyei mienh fai bangc Ziouv nyei waac nyei m'sieqv dorn naaic, da'yietv nyungc oc, mbuo buatc taux ninh mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh nyei waac, haiz Tin-Hungh waac. Da'nyeic nyungc oc, bangc Ziouv nyei Ging-Sou nyei mienh fai bangc Ziouv waac mienh, ninh mbuo oix zuqc hnamv caux fei fangv Ziouv nyei waac. Hnamv caux fei fangv Ziouv waac. Bangc Ging-Sou nyei mienh naaic mv daan gorngv hiuv haiz oc, mbuo hiuv duqv mbuo haiz liuz oc, mv baac mbuo oix zuqc hnamv, mbuo yaac oix zuqc meditate, fei fangv oc, ziux yie fei fangv. Hiuv Ging-Sou oc, hnamv Ging-Sou, fei fangv Ziouv waac. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang 127 yiemc ninh gorngv, Yie za'gengh hnamv meih nyei lingc gauh camv jiem, zungv gauh camv zien jiem. Haaix dauh oc, haih hnangv nor hnamv, haih hnangv nor gorngv? Mbuo maaih nyungc hnamv nyei fai? Mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, haiz Tin-Hungh nyei qiex liuz, mbuo hnamv gorngv ninh nyei waac gauh camv jiex zien jiem. Mbuo haih hnangv nor fai? Singx Nzung Sou 119 zaang 97 yiemc gorngv, O, yie za'gengh hnamv meih nyei leiz-latc fai Ziouv nyei waac, yie za'gengh hnamv haic meih nyei waac. Yie ziangh hnoi maiv dingh liouh nyei fei fangv. Meditate oc, yie mingh haaix ndau baac yie jangx taux meih nyei waac. Yie zoux jienv gong yie yaac jangx taux meih nyei waac. Yie niouv jienv cie yie yaac jangx taux meih nyei waac. Yie mingh haaix ndau yie jangx taux meih nyei waac. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Bangc Ziouv nyei m'sieqv dorn nyei mienh naaic, ninh mbuo hnamv, ninh mbuo fei fangv Ziouv nyei waac. Norm-norm ziangh hoc Tin-Hungh waac naaic zanx jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor nor, mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac, hnamv joux waac naaic gengh ndo nyei oc. Weic zuqc ih gitv lungh ndiev naaic mbuo gorngv hnamv ziex nyungc. Yie hnamv naaiv, yie hnamv wuov, hnamv wuov joux waac ndo nyei eix leiz naaic, mbuo haiz liuz, mbuo hiuv liuz, mbuo cingx daaih haih hnamv. Naaiv eix leiz hnangv nor, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv gengh bun mbuo mangc taux nyei, Yesu ninh gorngv hnangv nor, hnamv ndo weic zuqc hnangv nor. Yesu ninh gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv. Hnamv Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei, hnamv naaic zuqc longc nzengc meih nyei za'eix, longc nzengc meih nyei qaqv, longc nzengc meih nyei cong-mengh, longc nzengc nyungc-nyungc oc. Mv zeiz gorngv hnamv deix hnangv nyei, yie hnamv deix naaic lorqc, yie hnamv deix nyei, mv zeiz. Nyungc-nyungc ziangh dauh mienh haaix nyungc meih hnamv nyei, yiem hnyouv nyei, yiem hnamv nyei, nyungc-nyungc meih hnamv nzengc aqv. Yesu gorngv naaic hnangv nor nyei, naaiv benx jienv jiex wuov diuh lingc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se daaih gorngv ndo haic nyei. Hnamv naaic mv zeiz gorngv, o, yie hnamv haic meih aqv, naaic gorngv liuz hnangv. Mv baac naaiv nyungc-nyungc nzengc aqv. Hnamv Ging-Sou ninh gorngv mbuo hnangv nor zoux, ninh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, hnamv nyungc-nyungc Tin-Hungh hnamv nyei. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, hnamv nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux nyei. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo hnamv nyungc-nyungc Tin-Hungh gorngv nyei. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo hnamv nyungc-nyungc Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv hnangv nor nyei, weic Tin-Hungh oc, ninh longc ninh nyei waac Ging-Sou oc, caux mbuo jiu tong, caux mbuo gorngv waac. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv gengh mengh nyei bun mbuo, caux mbuo gorngv waac, mbuo ziouc haih hnamv Ziouv nyei waac. Sorng mbuo mv hnamv Ziouv nyei waac, deix gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh waac. Hnamv Tin-Hungh waac mienh naaic bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo hnamv Ziouv nyei waac mienh weic mbuo hnamv Tin-Hungh, weic mbuo hnamv ninh nyei waac oc. Liuz mbuo hnangv haaix nor? Mbuo zanc-zanc ziux yiez fei fangv. Mbuo zanc-zanc meditate, janx nyei waac gorngv zanc-zanc dorh daaih buih, zanc-zanc dorh daaih nzamc, zanc-zanc dorh daaih jangx taux haaix nyungc sic mbuo buangh taux nor, mbuo hnamv mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor gorngv. Ziouv nyei waac heuc yie hnangv nor zoux, heuc yie hnangv nor ziangh, hnangv nor haih yiem puix Tin-Hungh. Naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 72 gorngv, Meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc weic yie gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Mbuo hiuv duqv naaic, Tin-Hungh waac naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc nyei bun taux meih. Bangc Ziouv nyei m'sieqv dorn, bangc Ging-Sou nyei mienh, Ziouv nyei waac naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc cin-cin waanc-waanc nyei jiem nyaanh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv zaah Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei waac, hnangv mbuo hnamv dorh zinh nyaanh nyei jauv oc, gauh camv jiex naaic nor, mbuo hnamv duqv zaaix nyei. Yiem naaiv naaiv mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo maaih cin nyaanh yiem haaix ndau la'kuqv yiem haaix. Maaih nyaanh yiem haaix mbuo jangx duqv nzengc, mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac mbuo taux Ging-Sou, mbuo gorngv, Yiemc Ging-Sou haaix ndau yie jangx duqv. Baac yiem Ging-Sou mv bei, mv yiem bei korv lorz mv buatc mi'aqv. Mbuo jangx duqv weic zuqc mbuo mv jangx taux, weic zuqc mv mangc muonc, mv mangc maqc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac oc, mv ndongc duqv mbuo nyei zinh nyaanh jaaix. Mv baac fiev Singx Nzung Sou mienh ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac naaic bun ninh gauh maaih lamh longc jiex, maaih jaax-zinh jiex cin-cin waanc-waanc nyei nyaanh. Naaiv gengh jaaix gauh bun mbuo. Mbuo hnangv haaix nor haih hnamv Ziouv nyei waac? Hnangv nor naaic, maaih mbiuv nyei oc. Hnamv Ziouv nyei waac naaic maaih mbiuv nyei. Mbuo hnamv Ziouv nyei waac se gorngv mbuo doqc da'yietv nyungc oc, Singx Nzung Sou 147 zaang 19 mingh taux 20. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac mienh aah, da'yietv nyungc mbuo zuqc doqc. Da'nyeic nyungc oc, se gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei waac mienh, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh waac mienh, mv daan gorngv mbuo doqc, mv baac mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh waac nyei mienh naaic, se gorngv haaix dauh zunh ei jienv Tin-Hungh waac mienh naaic, mbuo a'hneiv gorngv dongh dauh zunh nyei mienh. Mv maaih jiex gorngv mbuo haih nzorng dauh zunh ei Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Yietc mouh setv ninh njaaux mienh aah, mbuo a'hneiv gorngv ninh lorqc, weic zuqc m'dauh mienh ninh zunh ei Tin-Hungh waac. Weic zuqc ninh zorc taux mbuo nyei, ninh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daux. Yie gorngv nyei maengc daaih hnangv nor, nzunc nzunc cuotv hnangv norm dorngx mbuo dorngc Tin-Hungh waac nor, doix jienv nzunc mienh gorngv taux Ging-Sou fai ni, doix jienv nzunc mienh gorngv taux haaix nyungc fai oc. Jiex daaih norm buoqc zaangc naaiv mv lauh naaiv, yie mingh taux mienh nzuonx seix oc, liuz ninh mbuo gorngv Ging-Sou. Mbuo hnamv deix oc, mbuo nyei maengc mbuo hnamv daaih gorngv, o, yie haiz maaih ziex nyungc naanc zingh oc, zaux mun naaiv, wuov nyungc mun naaiv, nyei zaux mun mv gaengh baac hnangv meih mba'dauh mun daaih liemh mv haih zuqv lui oc. Yietc kang jiex kang jiex kang nyei hnamv jienv oc. Mv baac liuz yie mingh taux muangx taux wuov dauh mienh nzuonx seix gorngv taux ninh maengc, liuz gorngv taux haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun ninh, gorngv taux ninh haaix nor liuc leiz ninh nyei maengc buangh Tin-Hungh. Zunh doz mienh haaix nor gorngv taux ninh maengc oc. Yie cuotv mingh hnoi haiz nyei hnyouv haiz lorh lorz nyei. Yie hnamv daaih gorngv yie gengh hnangv dauh mienh nor, gengh liuc leiz nyei maengc buangh Tin-Hungh nyei fai? Nzunc baav mbuo gorngv mbuo duqv 40 lengh hnyangx naaic, zoqc zoqc ziangh duqv laaix 60-70 hnyangx naaic, mbuo maaih camv hnyangx daaih liuc leiz fai? Fai gorngv, o, mbuo ih zanc liuc leiz weic zuqc mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Liuc leiz ziangx se gorngv ih hnoi mbuo buangh Tin-Hungh nor, mbuo mbenc ziangx fai? Mbuo zungv cuotv nzung daaih gorngv mbenc ziangx fai? Se gorngv ih hnoi Yesu daaih, mbenc ziangx fai? Se gorngv ih hnoi mbuo daic. Mv baac mbuo baaux benx nzung, mbuo gorngv benx waac hnangv, mbuo gengh mbenc mbuo nyei maengc nyei fai? Singx Nzung Sou ninh gorngv taux gorngv, se gorngv oc, mbuo hnamv Ziouv nyei waac oc, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei waac mienh, mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac oc. Singx Nzung Sou 119 zaang 14 ninh gorngv, Yie a'hneiv meih gorngv nyei waac ndongc a'hneiv yietc zungv zinh zoih. Zoux haaix nyungc Singx Nzung Sou 119 zaang kungx dorh daaih beiv nyaanh oc. Weic zuqc se gorngv dorh nyaanh caux Tin-Hungh cong-mengh beiv nor, baamh mienh camv nyei ninh kungx ginv zinh zoih nyei jauv, ninh mv ginv cong-mengh nyei jauv, mv ginv Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv ninh se dorh daaih beiv oc. Se gorngv mbuo longc mbuo nyei hnyouv hoqc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac naaic, mv daan gorngv mbuo doqc, mbuo a'hneiv, mbuo longc ziangh hoc hoqc. Sienx Yesu mienh naaic mv zeiz gorngv oc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh ziouc hiuv duqv Ging-Sou oc. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv, o, mbuo sienx liuz Tin-Hungh ziouc maaih sienx fim nor, mbuo laaic duqv. Mv daan mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh haic ziouc maaih sienx fim. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv sienx fim oc, mbuo maaih sienx fim weic zuqc mbuo haiz Tin-Hungh waac. Haiz Tin-Hungh waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, naaic se heuc sienx fim. Sienx fim weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac oc. Mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv maaih sienx fim. Mv baac maaih sienx fim weic zuqc mbuo haiz mienh zunh, mbuo doqc Ging-Sou liuz, mbuo doqc liuz Tin-Hungh waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac ziangh. Hnangv Baulo gorngv nor, mienh mv maaih mienh zunh meih mbuo hnangv haaix oc, mbuo mv haiz meih hnangv haaix sienx. Naaiv naaic bun mbuo mangc cing gorqv sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Yesu ziouc hiuv duqv Ging-Sou oc. Mbuo oix zuqc hoqc linc ei Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 15 gorngv, Yie oix fei fangv meih hatc nyei yietc zungv waac. Yie oix mangc dingc meih jauv-louc. Se gorngv mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac naaic, mv daan gorngv mbuo longc hnyouv hoqc hnangv. Se gorngv mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac naaic, mbuo oix ei jienv zoux. Hnangv Yo^han Sou nor, Yesu ganh gorngv, se gorngv mbuo hnamv yie, mbuo ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Bide oc, mbuo buatc mbuox mbuo oix zuqc, mbuo naaic sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc hnangv gu'nguaaz, hnangv mienh lunx mienh, hnangv domh mienh mienh nor ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv ngorc taux Tin-Hungh waac nyei. Hnangv nor ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz nor, oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Ging-Sou nyei waac naaic dorh daaih beiv taux nyorx, hnangv gu'nguaaz ninh hopv nyorx, hopv douc nor mv lauh ninh nyanc hnaangx, mv lauh nor ninh haih nyanc ziex nyungc aqv. Jiez gorn mbuo uix zoux douc ninh ganh haih zorqv nyanc. Mv gunv ninh zorqv nyanc daaih ndortv ziex norm dorngx nyei, mv baac zoux douc ninh haih nyanc duqv horpc maah. Mbuo buatc ceng cing nyei naaiv Singx Nzung Sou naaiv oc, mienh naaic ninh mbuo buatc ninh mbuo nyei maengc oc, ninh mbuo ndongc haaix hnamv Tin-Hungh naaic, yiem ninh mbuo hnangv nor ndongc haaix hnamv Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv hnangv nor gorngv, ninh gorngv Singx Nzung Sou 42 zaang da'yietv gorngv, Tin-Hungh aah! Yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv njaengh ngorc ndoqv nyei wuom-daaih nor. Mbuo zungv fiev nzung benx oc. Yie nyei hnyouv oix nitv fatv Ziouv, hnangv oix nyei hnyouv oix ngorc Ziouv nyei waac hnangv njaengh ngorc wuom nor, hnangv njaengh jaang nqaatv ngorc wuom nor. Ndongc haaix go zungv mingh lorz nyei. Naaiv naaic njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc ziux yiez fei fangv Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc zanc-zanc jangx, oix zuqc zanc-zanc nzamc, zanc-zanc buih, zanc-zanc mv dungx la'kuqv. Norm jaa-sic naaiv yie haiz mbuo maaih deix mienh gox mienh camv, ninh mbuo longc camv haic oc. Se gorngv mbuo lungh hnoi zanc mbuo longc naaiv daaih zoux haaix nziaauc oc, gauh camv deix mbuo longc daaih muangx kuv fienx fai longc doqc Tin-Hungh nyei waac fai oc, mbuo longc dorngc norm jaa-sic mi'aqv oc. Weic zuqc norm jaa-sic naaiv longx nyei bun mbuo maaih ziex dauh. Mbuo haih muangx doz, haih mangc doz, haih muangx nzung, haih muangx mienh zunh kuv fienx, mv gunv yiem gormx nzengc haaix ndau lungh ndiev. Mv baac zorqv mbuo goiv mangc jienv naaiv zoux haaix nziaauc fai ni, mangc ziex nyungc faang nangh nziaauc nyei jauv fai ni oc, mbuo guangc mbuo ziangh hoc. Yietc hnoi mbuo hnamv daaih mangc gaax, mbuo gengh longc mbuo nyei ziangh hoc bun cing gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei waac nyei fai? Hnamv Ziouv nyei waac gengh doqc nyei. Yie haiz maaih camv ganh gorngv, yie doqc dangh haiz m'zing nyuiz haic aqv. Maiv hnamv gaax, maaih hnyouv hnamv nyei mienh aah, meih nyuiz nyei fai? Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie caux meih gorngv waac, maaih hnyouv hnamv ninh nyei. Gorngv waac i buo mong oc, mv haiz m'zing nyuiz aqv. Gorngv gau deix baav taux 12 norm lungh norm zanc aqv oc, mv baac haiz m'zing nyuiz. Weic zuqc maaih hnyouv hnamv nyei oc. Mv baac zorqv maiv hnyouv hnamv nor, mienh gorngv dangh mbuo haiz njormh daic oc. Hnangv nor, Tin-Hungh waac fih hnangv nyei. Mv maaih hnyouv hnamv taux Tin-Hungh waac naaic, doqc dangh haiz njormh gormx fungc aqv. Maaih hnyouv hnamv nor, mbuo doqc lauh muangx lauh mv baac duqv nyei. Bangc Ziouv da'faam nyungc oc, bangc Ziouv nyei waac fai gorngv bangc Ging-Sou nyei m'sieqv dorn nyei mienh oc, nqa'haav laai wuov nyungc. Jangx jienv oc, da'yietv oc, mbuo zuqc haiz, oix zuqc hiuv. Mbuo haiz mbuo hiuv liuz, mbuo hnamv, liuz mbuo fei fangv, ziux yiez fei fangv oc. Liuz nqa'haav laai wuov nyungc oc, bangc Ziouv nyei waac nyei mienh fai bangc Ging-Sou nyei mienh oc, fai m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo ei jienv fai gorngv muangx Ziouv nyei waac nyei mienh. Naaiv jienv gorngv, maiv haih oc, ninh gorngv mbuo mv haih gorngv mbuo haiz liuz, mbuo hiuv liuz, mbuo hnamv nyei, mv baac mbuo mv ei naaic, mv haih nyei. Naaic maaih domh nqaeqv domh dangx mi'aqv. Yaagorpc Sou 1 zaang 25 yiemc gorngv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc, muangx longx oc, haaix dauh zaah mangc Ging-Sou oc, mbuo hiuv. Mbuo hiuv mbuo haiz liuz mbuo zaah mangc liuz Tin-Hungh waac, zaah mangc liuz mbuo hnamv Tin-Hungh waac liuz mbuo ziux yiez fei fangv Tin-Hungh waac liuz, haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv haiz nyei leiz, haiz liuz yaac ei jienv zoux wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic duqv orn-lorqc. Yie dingh jienv liuz yie porv mengh bun mbuo muangx, mv baac yie aengx gorngv nzunc bun mbuo muangx oc. Yaagorpc Sou 1 zaang 25 yiemc nor, mbuo muangx longx dorh jienv yie gorngv taux naaiv deix waac nor, ninh mbuo hiuv oc, ninh mbuo haiz liuz, ninh mbuo haiz, ninh mbuo hiuv liuz oc, ninh mbuo hnamv liuz, ninh mbuo ziux yiez fei fangv liuz, ninh mbuo ei jienv zoux. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Orn-lorqc naaic weic zuqc hiuv duqv mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Orn-lorqc naaic hnangv nor. Baamh mienh mbuo laaic duqv orn-lorqc mv maaih sic yiem maengc, mv maaih naanc zingh yiem maengc mv zeiz. Mv baac orn-lorqc naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Zien nyei oc, mbuo haih gorngv mbuo haiz. Zien nyei oc, mbuo gorngv mbuo hiuv. Zien nyei mbuo gorngv mbuo hnamv. Zien nyei gorngv mbuo doqc, mbuo zaah, mbuo jangx nyei oc, mbuo ziux yiez fei fangv nyei. Zien mbuo haih gorngv mbuo hnangv nor zoux nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo mv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, zoux maiv lamh longc bun mbuo. Naaiv hnangv nor mbuo piatv jienv jiex wuov kang. Weic naaiv Yaagorpc ninh gorngv oc, maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Yaagorpc Sou 1 zaang 22 yiemc. Kungx haiz naaic mv gaux, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv hnangv nor, bangc Ziouv nyei m'sieqv dorn naaic ninh mbuo hiuv, ninh mbuo haiz liuz, ninh mbuo hnamv, ninh mbuo ziux yiez fei fangv liuz, ninh mbuo dorh daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv haaix nor haih ei se gorngv mbuo mv haiz, mbuo mv hiuv? Mbuo nor haih ei se gorngv mbuo mv hnamv oc, liuz mbuo mv ziux yiez fei fangv. Mv baac mv gunv gorngv mbuo haih haiz, haih hiuv, haih ziux yiez fei fangv oc, mv baac se gorngv mbuo mv ei, zoux maiv lamh longc bun mbuo nyei maengc. Weic naaiv naaic jienv gorngv bun mbuo mv dungx piatv mv kang oc. Ei Ziouv nyei waac nyei fiem-fingx fai juoqc setv naaic, mv zeiz hungh hec. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv Ging-Sou, mbuo oix hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac ei Tin-Hungh naaic gengh mv zeiz hungh hec. Mv baac mouz laanh mienh oix zuqc ginv ei. Ei naaic benx ginv oc. Ging-Sou nyei waac mengh nyei njaaux taux mbuo gorngv hnangv haaix nor ginv Tin-Hungh. Ei Ziouv nyei waac fai muangx Ziouv nyei waac naaiv benx Janx nyei waac gorngv zoux yietc mou yietc setv. Zoux yietc mou yietc setv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Mbuo Mienh nyei waac gorngv doix dangc maengc. Doix dangc maengc naaic maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo nyei maengc naaic zoux daaih yietc mou setv doix-dangc doz Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor oc, eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ei se benx ginv oc. Yaagorpc Sou ninh gorngv jienv mengh, Yaagorpc Sou 1 zaang 19 yiemc gorngv, heuc mbuo oix zuqc siepv-siepv nyei muangx Ziouv nyei waac. Mv daan zipv, mv daan bungx hnyouv hnangv, mv baac heuc mbuo zuqc ei. Meih mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx nor nyei. Heuc mbuo ginv naaic, ginv naaic, naaic joux waac maaih eix leiz gorngv ginv oc. Mbuo zuqc ginv muangx, siepv-siepv nyei muangx. Mbuo haiz naaic hnangv nor. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo haiz nor, jang mbuo haiz maaih deix mbuo haiz nor, mbuo gorngv, O, yie mv muangx loh. Janx nyei waac gorngv tune oc, meih tune mienh out mi'aqv. Meih mv haiz aqv, ninh gorngv gorngv meih mv haiz mi'aqv, haiz ninh gorngv jiex meih mv muangx mi'aqv. Zeiz oc, mbuo nyei mienh yiem naaiv, mbuo maaih jienv normh nyei mv baac mbuo mv haiz. A'jang gorngv mbuo maaih normh mv zeiz gorngv mbuo haiz. Haiz naaic mbuo zuqc ginv, muangx naaic mbuo zuqc ginv oc. Maaih mienh daaih muangx, ninh mbuo haiz camv nyei, mv baac ninh mv hnamv ei yaac maaih nyei. Weic zuqc kungx sienx hnamv ei naaic maiv lamh longc yiem mbuo nyei maengc. Ei Ging-Sou oc, ei Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic gengh longx gorqv. Zoux haaix nyungc yie dorh naaiv daaih orn mbuo zoux maa nyei mienh? Weic zuqc naaiv bun mbuo mangc taux ei Ging-Sou fai gorngv ei Ziouv nyei waac oc, naaiv fuqv gengh longx gorqv bun mbuo. Se gorngv mbuo bangc Ging-Sou, bangc Ziouv nyei waac nyei maa naaic, mbuo buatc taux fuqv longx gorqv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv bun mienh maaih orn-lorqc. Mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo hiuv duqv mbuo gong camv gorngv mbuo zoux mv hingh oc. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, bangc mbuo, bun mbuo hnangv nor mbaih yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo fungc haih maaih orn-lorqc? Maaih ziex nyungc nyauv, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, mbuo nyei fu'jueiv hlo nzengc, mbuo corc nzauh taux mbuo fu'jueiv-fun. Maaih ziex nyungc, mv baac se gorngv mbuo bangc Tin-Hungh nyei waac nyei m'sieqv dorn naaic, mbuo gengh maaih orn-lorqc nyei. Mv gunv gorngv haaix nyungc sic cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev, haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo hmuangv doic, haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo gong nyei dorngx, mbuo maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Ninh gorngv gan longx ninh oc, gan longx ninh gorngv nyei waac, longc nzengc hnyouv lorz ninh wuov deix maaih orn-lorqc. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh gorngv bun mienh maaih orn-lorqc. Se gorngv mbuo naaiv, naaiv fuqv longx haic. Singx Nzung Sou 119 zaang 2 yiemc, maaih maengc oc. Mv daan hnangv, Ei Ziouv nyei waac nyei mienh oc, ninh nyei fuqv naaic bun mbuo maaih maengc. Tin-Hungh nyei waac naaic bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv daan hnangv bun mbuo maaih qaqv, mbuo haaix dauh mv qiemx zuqc qaqv oc. Mbuo zoux sieqv dorn nyei gong gengh kouv gorqv, meih buoz mun daaih yie zieqv duqv ninh gorngv ninh nyei gong gengh camv gorqv, ziangh hnoi zoux gong nzuonx daaih yiem biauv zoux ziex nyungc nyei gong, dongh haaix nyungc yie haih yie tengx jienv deix nyei. Mv baac zaux mun mv haih tengx ninh, ninh zoux ziex nyungc zoux mv hingh nyei. Ninh gengh buatc ziex nyungc gengh mangc tiuv gorqv ninh mbuo gong. Se gorngv mbuo hiuv nor, heuc mbuo nyei auv fai mbuo nqox fai oc, haaix dauh fai mv duqv zoux yietc nyungc yietc norm buoqc zaangc liuz mbuo hiuv duqv oc. Liuz mbuo nzuonx daaih nor mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei jaax-zinh ndongc haaix camv. Heuc ninh mbuo yietc nyungc mv duqv zoux oc. Mbuo zoux auv mienh oc, yietc norm buoqc zaangc mv duqv zouv hnaangx oc. Mbuo diuh nzunc mbuo zouv daaih mbuo nqox yietc liuz ngopv mbuo oc. Mv baac weic zuqc mbuo dongh donx zouv daaih mv maaih nzauv, ninh gorngv gengh mv maaih nzauv, maaih nzauv nzaaih, gorngv gengh maaih nzauv nzaaih, zouv duqv 10 hnyangx laengz zingh yietc nzunc. Mv baac zorqv mbuo mv zouv yietc norm buoqc zaangc nor, nzuonx daaih nor gorngv, o, gengh jienv haic. Mbuo maaih nqox zouv deix oc. Zorqv mbuo auv mv zieqv duqv naaic, daaih hnangv fih hnangv nyei opposite nyei. Nor zorqv nqox zouv mienh mbuo auv mbuo zuqc ziangx taux naaic, zieqv duqv naaic hnangv nor fih hnangv nyei. Yie gorngv nyei eix leiz naaic mbuo mangc taux jaax-zinh mbuo buatc taux naaic hnangv nor, maaih qaqv oc. Mbuo qiemx zuqc qaqv zoux sieqv dorn nyei gong gengh kouv gorqv, mbuo zoux gong nzuonx daaih mbuo maaih fu'jueiv, maaih mbuo hmuangv doic, maaih ziex nyungc zuqc zuqc liuc leiz. Mbuo zuqc buatc taux naaic hiuv duqv naaic nyei. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv bun mbuo haih maaih qaqv. Sorng mv maaih Tin-Hungh nyei waac naaic, hnangv nor haih bun mbuo maaih qaqv zoux dongh mbuo zoux nyei. Mbuo zoux gengh camv gorx. Yiem mbuo deic-bung zoux nyei gong ganh nyungc nyei oc. Yiem naaiv zoux gong ganh nyungc nyei. Yiem naaiv maaih ziangh hoc mingh zoux gong, oix zuqc mingh norm ziangh hoc nzuonx norm ziangh hoc. Yiem mbuo deic-bung naaic maaih ziangh hoc zoux, maaih ziangh hoc mv zoux, maaih ziangh hoc nziaauc. Haaix zanc mingh duqv, oix mingh nziouv daaih mingh zaih deix duqv, mbuo mingh daaih hnangv nor mbuo nyei ziangh hoc. Mv baac yiem naaiv deic-bung naaic mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang 28 yiemc gorngv, Yie nyei hnyouv nzauh duqv kouv hnangv yuqc nzengc nor. Mv dauh fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, ninh nyei hnyouv naaic gengh nzauh duqv kouv gorx yuqc nzengc aqv. Tov ziux meih nyei waac tengx yie henv jiez daaih. Yie se daaih gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih qaqv. Mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, hnangv mbuo hnyouv haih yuqc nzengc, mv baac Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo, bun mbuo maaih qaqv. Zeiz nyei, yie nyei maengc naaic hnangv nor. Ziex nzunc yie hnamv taux zorqv mv zeiz maaih Tin-Hungh maengc nor, gengh maaih ziex nyungc mbuo hnamv dorngc, hnamv pien oc, hnamv daaih benx janx nyei waac gorngv benx wuov nzauh nyei sic. Mbuo buangh zuqc nyei nyungc baav sic naaic hnangv nor. Mv baac weic Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih henv jiez daaih, bun mbuo haih fingx jiez daaih. Tin-Hungh nyei waac nyei fuqv naaic mv daan gorngv hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac nyei fuqv naaic bun mbuo duqv bungx nqoi. Singx Nzung Sou 119 zaang 40 gorngv, Yie ziouc yangh bungx nqoi nyei jauv weic zuqc yie ei jienv meih nyei leih, meih hatc nyei waac. Ziouv nyei waac nyei fuqv mv daan gorngv bun mbuo maaih maengc, maaih orn-lorqc, maaih qaqv, duqv bungx nqoi, maaih cong-mengh, bun mbuo maaih haih orn mienh nyei hnyouv oc, longc Ziouv nyei waac. Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv jienv mengh oc, liuz bun mbuo nyei zaux-mbiec haih caaiv duqv horpc dorngx. Ging-Sou ninh gorngv Ziouv nyei waac se hnangv dang, bun yie haih mangc duqv buatc jauv yangh. Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic hnangv nor nyei. Mbuo zoux maa mbuo oix zuqc hnangv nor ginv oc, mbuo zoux m'sieqv dorn mbuo oix zuqc hnangv nor ginv mbuo nyei zoux gong. Mbuo duqv yaac mbuo ginv duqv zuqc tengx mbuo nyei hmuangv doic, ginv dorngc hoic mbuo nyei hmuangv doic, mbuo oix zuqc hnangv nor ginv. Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor ginv, bun mbuo haih caaiv, bun mbuo nyei zaux-mbiec haih caaiv duqv. Ninh gorngv, Tov meih longc meih nyei waac bun yie nyei zaux-mbiec haih caaiv duqv jienv, yaac maiv dungx bun yie haih, bun haaix nyungc zuiz gunv yie. Naaiv naaic longx gauh bun mbuo maa nyei daux gaux. Singx Nzung Sou 119 zaang 133 yiemc. Bun nyei zaux haih caaiv duqv horpc, bun yie mv duqv caaiv zuqc pien, mv bun yie caaiv zuqc haaix nyungc bun zuiz haih hoic taux yie nyei maengc. Sienx Yesu nyei mienh, mv daan sieqv dorn hnangv, sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc haiz, oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Liuz taux nqa'haav laai mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic, naaiv mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Maiv gunv mbuo gorngv taux m'sieqv dorn hnangv, lengc jeiv mbuo gorngv orn mbuo sieqv dorn oix zuqc hnangv nor, horpc zuqc Ziouv nyei waac orn taux mbuo mouz laanh mienh. Ziouv nyei waac yietc liuz yiem, mbuo oix zuqc haiz oc. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc haiz, oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei, weic zuqc Ziouv nyei waac yietc liuz yiem, nyungc-nyungc jiex nzengc. Se gorngv mbuo hiuv duqv yietc nyungc dongh mv goiv yienc yietc liuz mv jiex oc, setv mueiz haaix nyungc jiex nzengc, lungh ndiev lungh jiex nzengc, mv baac yietc diemv Ziouv nyei waac mv jiex, mbuo zoux haaix nyungc oix longc ziangh hoc hoqc Ziouv nyei waac. Mbuo zoux haaix nyungc gorngv Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac, gorngv taux Tin-Hungh waac, weic zuqc nduqc nyungc mv jiex, nduqc nyungc mv goiv yienc naaic Tin-Hungh waac. Weic naaiv jaaix jienv jiex bun mbuo hoqc taux naaiv naaic hnangv nor. Nyungc-nyungc yienc jienv nyei, Tin-Hungh waac mv yienc. Weic Tin-Hungh yietc liuz mv goiv yienc, ninh nyei waac yietc liuz mv goiv yienc, mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh waac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo nyei mouz deic naaic mv zeiz hoqc taux Tin-Hungh waac oc. Mbuo nyei mouz deic naaic mbuo hoqc taux Tin-Hungh waac weic bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Dongh mbuox mbuo mv deix waac naaiv hnangv nor. Mbuo mv zeiz doqc Ging-Sou weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac. Gorngv, O, yie jangx duqv mbu'ziex mbu'ziex yiemc Ging-Sou. O, yie doqc ziangx ziangh buonv Ging-Sou. Mv zeiz. Mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei waac weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh, dongh hnamv mbuo dauh Tin-Hungh, bun mbuo haih caux ninh jiu tong. Bide ninh gorngv yietc zungv baamh mienh se hnangv miev nor. Ninh mbuo nyei njang-laangc yaac hnangv miev nyei biangh nor. Miev hnangv nor, ninh gorngv, mv baac Ziouv nyei doz yietc liuz yiem. Zoux haaix nyungc yie longc yiemc Ging-Sou, yie longc nyungc Ging-Sou oix bun mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo nyei maengc maiv lauh oix jiex. Oix zuqc longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai hnoi mbuo oix nor hnamv. Meih hiuv duqv yie gorngv taux mv dauh ong nzuonx seix mingh liuz zunh doz mienh zunh taux ninh nyei maengc liuz, bun nyei hnyouv haih lorz nyei, meih hiuv duqv zoux haaix nyungc yaac. Mv dauh mienh ninh gorngv ninh daic aqv, gox nzengc daic aqv oc. Liuz ninh taux aav lamh daic coc aengx goiv maaih cancer daaih. Liuz cancer nyei ndie mun gorx bun ninh diev mv duqv oix daic aqv. Haaix nyungc tengx duqv ndie, tengx duqv mun gorx mv fungc aqv. Ninh mv hiuv duqv haaix nor zoux ndie tengx duqv ninh, ninh bueix jienv daic aqv. Ninh gorngv ninh oix mienh haaix dauh daaih taux nor caux ninh nziaauc oix zuqc doqc Ging-Sou bun ninh muangx. Tengx ninh goux ninh wuov dauh oc, ninh gorngv ninh nyei fun oc, ninh fu'jueiv yiem gong hnangv goux ninh fun daaih goux ninh, mv oix bun ninh daic yiem mienh gox biauv liuz daaih goux yiem biauv. Ninh fun goux ninh yiem biauv liuz, goux mienh dauh sieqv dorn daaih goux, dauh sieqv dorn goux ninh naaic, ninh gorngv, dauh ong ninh gorngv zingh ginx oc, ninh mienh daic coc liuz bun qangx ninh gorngv, ninh gorngv, mv dauh ong naaiv zeiz nyei, ninh mbuo gorngv naaic, ninh daic aqv oc, m'hnoi dongh ninh daic nyei hnoi aqv. Mv baac ninh oix yie mbuo doqc nzung, doqc baaux nzung bun ninh muangx, liuz aengx doqc Ging-Sou bun ninh muangx. Ninh gorngv weic zuqc ndie mv tengx duqv ninh aqv, mv baac yie mbuo baaux nzung doqc Ging-Sou nor buatc zoux duqv ninh hnyouv. Ninh maaih nyungc hnyouv ngorc taux, mv daan gorngv dongh goux ninh wuov dauh gorngv, mv daan gorngv ninh fun dongh goux ninh gorngv, mv daan gorngv dongh mingh mangc ninh nyei zunh doz mienh gorngv, mv daan gorngv ninh haih nziaauc doic gorngv, mv daan gorngv ninh muoz-doic gorngv, mv daan gorngv ninh dorn faaux jiex mingh zatv nzung oc. Ninh dorn gorngv, nyei die ninh hnamv haic Tin-Hungh nyei waac. Ninh baaux nzung gorngv dongh hnamv Tin-Hungh nyei waac nyei nzung. Liuz zunh doz mienh faaux daaih ninh gorngv, naaic mbuox ninh gorngv, mv gunv ninh nzuonx seix mv baac ninh maaih dauh dorn hnangv nor. Zunh doz dauh mienh gorngv, yie mv hiuv duqv ninh die mv baac buatc ninh dorn hnangv nor. Corc buatc ninh dorn hnangv nor haih hnamv Tin-Hungh waac nor daaih, ninh die hnamv Tin-Hungh waac. Liuz nuqv taux nyei hnyouv oc, gorngv taux gorngv oix zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hiuv, mbuo haiz taux, mbuo gengh maaih hnyouv hnamv. Gauh hnamv jiex cin-cin oc, waanc-waanc nyaanh, waanc-waanc nyei jiem nyei fai oc, Tin-Hungh waac ndongc naaiv jaaix bun mbuo nyei fai? Weic zuqc haaix nyungc oc, ninh gorngv nyungc-nyungc jiex nzengc, biangh ndongc haaix nzueic jiex nzengc, nyungc-nyungc ndongc haaix yaauc nyei mbuo funx jaaix jauv jiex nzengc. Mv baac kungx Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Hnangv nor naaic mbuo zuqc nyungc longc ziangh hoc longc mbuo nyei maengc dongh hoqc dongh yietc liuz yiem nyei ga'naaiv oc. Tin-Hungh bun ninh nyei waac Ging-Sou mbuo oc, weic bun mbuo haih ei ninh nyei za'eix, haih ei ninh, haih hiuv duqv ninh, weic mbuo haih longc duqv horpc mbuo nyei maengc, haih ei Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv mbuo haih hnamv ninh oc, bun cing gorngv mbuo haih ziepc zuoqv bun ninh, haih taaih ninh, haih muangx ninh, haih ei ninh nyei waac ziangh. Ziouv nyei waac ninh gorngv haih bun mbuo duqv orn-lorqc, haih bun mbuo maaih maengc, haih bun mbuo maaih qaqv, haih bun mbuo duqv bungx nqoi, haih bun mbuo maaih cong-mengh, haih bun mbuo haih maaih longx nyei doic, haih bun mbuo maaih orn hnyouv, haih bun mbuo mv caaiv zuqc ndorpc. Mbuo oix zuqc hnamv Ziouv nyei waac, oix zuqc zieqv Ziouv nyei waac, oix zuqc ei Ziouv waac, oix zuqc hoqc Ziouv nyei waac, oix zuqc jangx Ziouv nyei waac, oix zuqc ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac, oix zuqc kaux Ziouv nyei waac, oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, oix zuqc zunh Ziouv nyei waac, oix zuqc dorh Ziouv nyei waac mbuox mienh. Mv gunv mbuo gorngv mbu'ziex joux waac baac, nqa'haav laai oc, mbuo oix zuqc naaic gaax mbuo ganh, yie hoqc, yie haiz, yie hiuv, yie ziux yie fei fangv, yie ei, yie muangx Ziouv nyei waac nyei fai? Mbuo naaic taux mbuo ganh liuz, mbuo ganh dau oc. Baulo ninh gorngv mbuo kauv mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo dau naaic zeiz lorqc, yie gengh hnamv nyei lorqc. Yie gengh hnamv Tin-Hungh waac nyei, yie gengh hoqc, yie gengh doqc, yie gengh haiz nyei. Hnangv nor nyei fai oc? Yie orn taux mbuo zoux sieqv dorn mienh, yaac orn taux mbuo jiu-baang mienh. Mbuo zoux maa mienh aah, mbuo doqc oc, camv nyei mbuo mv zuqc mbuox taux mbuo fu'jueiv gorngv doqc Ging-Sou, ninh mbuo buatc taux mbuo nyei maengc nyei. Mbuo daux gaux, mbuo mv zuqc gorngv taux mbuo, ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo buatc taux mbuo maengc nyei. Camv nyei yiem mbuo hmuangv doic naaic, mbuo ziangh nyei mienh gauh hoqc duqv mbuo njaaux nyei. Nzunc baav mbuo njaaux nyei naaic mbui gorx, mbuo gorngv nyei mbui gorx, ninh mbuo muangx mv haiz mi'aqv. Mv baac mbuo zoux nyei, faix nyei, ninh mbuo mangc duqv buatc nyei. Yiem mbuo nyei maengc oc, nzunc baav ninh mbuo mv zuotc jienv zoux, mv baac ninh mbuo mangc duqv buatc nyei. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou gengh jaaix haic bun taux yie mbuo. Ziex doic mienh siev ninh mbuo nyei maengc faan. Ziex doic mienh weic Ziouv nyei waac zuqc daic, weic bun yie mbuo ih hnoi haih duqv doqc Ziouv nyei waac, haih haiz Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei waac. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc jaav nyei. Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, yie mbuo zungv oix zuqc zaah. Oix zuqc mangc zaah mangc gaax gengh yiem Tin-Hungh daaih. Yie mbuo haih zaah duqv cuotv weic zuqc yie mbuo hiuv duqv zien leiz. Zien leiz haih bungx nqoi, bun yie mbuo hiuv duqv jaav nyei sic. Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo mouz laanh mienh. Se gorngv yie mbuo nzuonx seix zoux maa nyei mienh, duqv ninh mbuo nyei fu'jueiv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Yie nyei maa naaic benx doqc Ging-Sou nyei mienh. Gengh jaaix jiex yie zingh nyeic yie buatc taux hnangv dauh gorx, hnangv dauh ong ninh nzuonx seix nor, mouz laanh mienh gorngv ninh se doqc Ziouv nyei waac nyei mienh. Yie haiz korv-fiqv yaac hnamv taux gorngv nyei maengc gengh leih go, pien go haic. Mv zeiz gorngv gengh doqc Ziouv nyei mienh. Hnangv dauh mienh nyei maengc nor, daic aqv, qiex dangx nqa'haav laai, mv baac oix mienh ninh ganh mv haih doqc, mv baac oix mienh doqc bun ninh muangx, weic zuqc ninh oix haiz Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac ndongc naaiv jaaix bun ninh. Ziouv aac, yie mbuo maaih m'zing, yie mbuo maaih m'normh, yie mbuo haih doqc haih muangx. Camv gorx yie mbuo doqc mv doqc, yie mbuo mangc ganh nyungc, yie mbuo muangx ganh nyungc, mv muangx Ziouv nyei doz. Njaaux yie mbuo ih hnoi, Zaangc Diex, mv daan gorngv zoux m'sieqv dorn nyei mienh, zoux m'jangc dorn nyei mienh, mv baac benx sienx Yesu nyei mienh, bun yie mbuo maaih nyungc hnyouv ngorc taux Ziouv nyei waac, hnangv fu'jueiv faix ngorc nyorx, hnangv hlo nyei mienh ngorc hnaangx, hnangv njaeh ngorc wuom, maaih nyungc ngorc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo hnyouv cuotv liuz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo hnyouv maaih nyungc ngorc, liuz bun yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih dapv buangv, bun yie mbuo haih beuv yiem Ziouv nyei waac. Hnangv Ye^le^mi gorngv nor, Ziouv nyei waac yie mbuo nyanc gauh gaam jiex mueiz-dorngh, gauh kuv jiex naaic hnangv nor. Yie mbuo nyanc Ziouv nyei waac ndongc naaiv nyei fai? Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.